Итали бизнесменӗ Стефано Бандекки Чӑваш Енре инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртес шутли пирки пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Юлашки хут ака уйӑхӗнче пулнӑччӗ вӑл. Ун чухне вӑл агробизнес еннелле туртӑннине каланӑччӗ. Черетлӗ тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӑна пурнӑҫа кӗртмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Чи малтанах Стефано Бандекки кунта сӗт юр-варӗ тата йогуртсем кӑларма пуҫласшӑн. Ҫакна валли ӑнӑҫлӑ строительство объекчӗ те тупса хунӑ. Унсӑр пуҫне кунта вӑрлӑх базине никӗслесшӗн. Ку енӗпе ун опыт пур. Италири вӑл ертсе пыракан университетра 200 тӗрлӗ вӑрлӑх банкӗ упранать. Ҫав вӑхӑтрах Стефано Бандекки пӗлтернӗ тӑрӑх, Европӑра вӑрлӑх тата калча тӑвас енӗпе 4-5 компани ҫеҫ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ку малашлӑхлӑ проект пулмалла. Михаил Игнатьев ку шухӑшпа килӗшрӗ. Раҫҫейре регионсем хушшинче селекци центрӗсем тӑвас пирки калаҫусем пыраҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнчи программа пулӗ ку.